La'baem ngaih, kaav dangh naaiv lorz nzuonx naaiv maiv zuqc nzuonx haic. Laengz deix jiex zeiv haic, fiev zuqc jiem mun se. Hello, Ciev lingh, dingc diqv dien. Mangc gaax, faaux YouTube mingh mangc. Ndaangc ninh fai maaih thông báo taux naaiv wuov dongh mv duqv maaih naaic. Dingc daan daaih gaav dingc daan naaiv yie naaiv bun aac. Yie mangc jienv yie sic zorqv naaic. Ndaangc fai maaih thông báo taux. Yie buatc mbuo maaih deix muoc mv dauh gorx yienx naaic. YouTube. Naaiv mbuo ziouv maanc mauc kuan haic. Zorqv aqv. Mv maaih thông báo taux naaiv. Mbuo dauh dauh biaux liuz nziex deix ninh mv biaux naaic. Mv baac yietc dangh mv gaengh thông báo taux maah. Daaih cuotv điện thoại chụp ảnh zoux đại diện daaih. Zuqc naaiv mv maaih daic suangx oc. Mv maaih daic suangx. Yie mangc jienv dongh yie naaiv mv buatc thông báo naaic. Mv gaengh buatc maaih. Zanc naaic. Ndongc jienv ndaangc. Yie lorqc. Yie ndongc jienv hnangv. Yie maiv nangc oix tengx nyei naaic. Mv buatc maaih mienh mangc hnangv Facebook taux. Mbuo mv buatc. Yie, wuov naaiv ei naaiv kungx yie ganh mangc hnangv naaic ei naaiv. Naaiv i laangh. Maiv luoqc. Ciev lingh oi, yie luc oi. Maaih jienv zorqv zuenx zuqc diemv naaiv ga'ndiev nyei oc. Nyanc aqv, liuz mbuo gorngv nyanc hnangv daamc gorngv nor. Nyanc liuz dingh diqv dien. Tengx mangc jienv oc. Lai i nor gaax. Mbuo dauh haih cetv mangc oc. Maaih haaix dauh maaih haaix nyungc gorngv nor, zueiz fienx bun yie. Laengz zingh oc. Yie houc. Trung Quốc wuov deix hnangv maah. Trung Quốc deix se hnangv naaiv. Aav dangh lauh duqv aqv. Aav dangh caaiv bieqc hnaangx liuz. Trực tiếp. Daaih wuov fatv za'ndorm wuov duqv oc. Weic yie naaiv ba'laqc tuv siouv daaih se. Mangc buatc nyei oc. Mbuo zoux siepv siepv deix zaih. Zien Iu-Mienh mv deix aac. Yie mbuo mv deix mv zorpc liuz aac, jiex zei gorx laai waac. Bình luận hnangv wuov deix quảng cáo mi'aqv. Quảng cáo mi'aqv. Ninh jangx se maaih nor. Mv maaih ziex dauh nzueic oc. Nzengc nzueic deix se cuotv lingh oc. Nzueic deix bun yiem biauv. Hungh, yie haiz yuoqv deix aqv. Naaiv mangc naaiv yie ziux jienv naaiv oc. Yie mv a'mv zeiz zon ndeux điện thoại mbuo butv daaih ndeux điện thoại mbuo mv nangc dingc mbuo. Yie ziux mbuo, mbuo zoux zuqc nzueic nyei. Yie maiv nyangc aac. Nyei daic lorqc. Daaih mangc loh, duqv nyei aqv. Duqv jiex gaam, duqv jiex laai. Duqv biei, maaih nduqc laanh mangc aqv. Jauv deix cuotv liuz nyei. Daaih ndortv maqv. Về mò hết rồi à? Ôi. Meih mangc naaiv deix. Lingh nqaai oc. Naaic dauh aqv. Naaic dauh. Gorngv waac naaiv. Muoz-doic zien hnamv. Kênh của bạn như thế nào đấy bạn ơi? Mv zeiz wuov dauh. Naaiv zoux Iu-Mienh TV naaic. Dauh ga'lengc. Muoz-doic. Nyaah ninh gaav janx nyei nyangc ninh oc. Naaiv meih muangx hnangv wuov nyangc song naaiv naaic nyangc. Nyangc wangh. Bạn ơi, kênh của bạn như thế nào đấy? Nhạc ở ngoài mạng thôi bạn ơi. Ở trong mạng thôi. Không phải ở ngoài đời. Ov, yie fiev Iu-Mienh nzaangc nyei. Laengz zingh oc. Kí tem.